Ot, co powiesz, wszystko głupio. Ten mankament nic nie znaczy. Wszaki u niej co w ukryciu Bóg to tylko wiedzieć raczy. I nikt pewnie się nie spyta, byle tylko w dalszym życiu między nami była kwita. Bóg z waszmością, mój czyśniku! Pędząc cwałem na rozkazy, zamęczyłem szkap bez liku. Wywróciłem się 100 razy, także z nowej mojej kolaski gdzieś po drodze tylko trzaski. A ja za to ręczyć mogę, że mój papkin tu piechotą przywędrował całą drogę, a na podróż dane złoto gdzieś zostawił przy labecie. Patrz, czyśniku, poznasz przecie! Cóż mam poznać? Wystrzelony, wypalony! Gdzieś nawrony. Gdzie, do kogo milczeć muszę? Lecz nie karty są przyczyną, żem się w drodze spóźnił nieco, ani ziewnął na mą duszę. Tak z mojej ręki wszyscy giną! Wszystkie. Wszystkie? Ćmy, komary. Wasz muś nigdy nie dasz wiary. Bo mnie głupi, mocium panie. Ach, co widzę tu śniadanie! A, śniadanie. Ach, cześniku, już to 6 dni i 6 nocy nic nie miałem na języku. Jedz i słuchaj. Tak się stanie. Strzelam gracko, rzecz to znana. Rzecz to znana, iż w mojej mocy kazać zamknąć waszmość pana. Zawiadomy dawne sprawki. Zamknąć? To co? Za zabawki. Czyż nie znajdziesz lepszej sobie? Cicho, ciszej. Ja to mówię, by odświeżyć w twojej pamięci, nim powierzę moje chęci. Coś mnie winien, a ja tobie. Ach, co zechcesz, wszystko zrobię. Byłbym zaraz dopad konia, bo mnie jeździec doskonały. Niechaj będzie wzięty z błonia. Dzik to dziki, lew to śmiały. W moim ręku jak owieczka, bo mnie jeździec doskonały. A, bodajżeś. Tylko pozwól, kładłem nawet w strzemię nogę, kiedy nagle wielka sprzeczka przedsięwziętą spaźnia drogę, a to była tym sposobem. Słuchaj. Zaraz, mi natęga głos w pierścienie. Głowa w górę, a wejrzenie. Niech tu chleje płeć zdradziecka. Słuchaj. Zaraz. Idę sobie, a w tym nagle jakaś księżna grecka. Anioł, bóstwo, zerk z karety. Giną za mną te kobiety. Zerk więc na mnie, zerk ja na nią. Koniec końców pokochała. Zawoła etc. Książę tygrys ludzi zbiera. Ależ cicho! Na coś żywy. A bezbożny ty języku i tyrkotny i kłamliwy. Na coś żywy, mój cześniku. Tym także równie to mnie namiętności nie brał w ryzy, ostrze mojej Artemizy. Proszę mówić. Ojciec Klary kupił za wsią zamek stary. Ciu, mój ojciec miał ich 10. Tu mieszkamy, jakby sowy. Lecz co gorsza, że połowy drugiej zamku czart dziedzicą. Czy inaczej? Rejent Milczek. Słodki, cichy, z kornym licem, ale z diabłem w duszy. Jednak zgodnie jak sąsiady. Jeśli nie jamy mi psoty, nikt go stąd już nie wyruszy. Nie ma dnia bez sprzeczki, zwady, lecz potrzebne i układy. Pisać? Nie chcę do niecnoty. Iść tam? Ślisko mocią panie. Mógłby otruć, zabić skrycie, a mnie jeszcze miłe życie. Dlatego wybrał ciebie. Będziesz posłem tam w potrzebie. Za ten honor ściskam nogi. Wielki czynisz swemu smutę, ale nazbyt jestem srogi. Zamiast zgody wojnę wzbudzę. Bo do rycerskiego dzieła matka w łonie mnie poczęła. A z powicia ślubu niosłem nigdy w życiu nie być posłem. Czym ja zechcę, papkin będzie. Bo mnie papkin musi słuchać. Lecz porywczy w każdym względzie. Jak sąsiada papkin zdusi. Jak mu kulą łeb przewierci. Jak na bigos go posieka. Któż na ten czas sprawcą śmierci? Kogoś za to kara czeka? Wszystko na sumienie. Chciej rozważyć! Już się stało. Teraz inne dam zlecenie. Mości papkin... Ja się żenię. Ba! Cóż to ba? Tak się cieszę! I w tę sprawę chętnie śpieszę. Powiedz
gdzie mam błysnąć chwałą? Mamże zostać dziwosłębem? Mamże zmusić zbyt zuchwałą? Mamże skłonić zbyt nieśmiałą? Mamże, jeśli cudzą żoną, jej ty rada przesieć łono? Cóż u diabła za szaleństwo? Znasz, szczęśniku, moje męstwo! Słuchaj, mówiąc między nami, bez mej chluby, twej urazy. Więcej niż ty, mój papki, nie mam rozumu 1000 razy. Lecz rozprawiać z niewiastami jakieś owe bałamutnie, afektowne świergotanie, niech mi zaraz łeb kto utnie, nie potrafię, mocium panie. Ty więc musisz swą wymową. Już jest swoją! Daję słowo. Chcesz, przysięgnę, masz już żonę. Moja szczęście mam szalone, tylko spojrzę każda moja, a na każdą spojrzeć umie. Idę! Dokąd? Prawda, nie wiem. Pod stolina. Już rozumiem. Tu ją czekaj. Ani słowa, za godzinę jest gotowa. Ja potrafię ci odwdzięczyć. Za cześnika można ręczyć.